Ele i alofa matala ngal mai ta'i taifa masino ya niyawa matatua tangaloa. A nga il tama i tailo ya sili ya savale noa maareva bitham enendeo. Ile tuwayo na faaulu watu ala taufula sanga tustusia. Ile asonga fuwa lewa ya sonei. E peyo na faato nui naa yele faa, faa masino nga mawalunga. Ile mata upo la faato watua ile atua samoa watasi e faa sanga ile ofisa o komisi o fainga palota ka ua te mai taifa am seno, e atangia mai i i le lea mana ia a lea i le ofisa le loya sili o fato le fa am Na tau mawha i atun te mai ta i loya a savale no e fola sia ma fua anga, o le tu waio na tu ua tu fola sanga i luma wa se ngā fa am sino i lea so, peita e le itali e inan te mai i fa am sino i atu tangaloa, mai e ta ua Oi i uma nei sa ta i le ofiso le loya sili o na ala e peyo na masani e i o le tuina nā tua loa ia se talo sanga i le wha masinonga. Tu sa au wha tua loa nga i te mai ta i loya sili o ia le wha tumutumunga o loa i ale mā lo. Ma ta la na avea ia a ma wha ta le lei. I le wha ti o luenga ae mai se lava moloya loa i a uma manino e tua tanga loa E o lava ya te o le lo ya sili ale malo, e le sili ane i tu la fono, ma o le lea mana ia o whaatonunga le wha masinonga, e atangi ai le lea nga va au le lo ya sili. Sa whaato e senta mai ta i lo sili ma wha malulu le wha masinonga, o na o le lea u ia o awala i ta na le nei mataupu. ta upu. Tidui tau tu mo tala